Ndibulise bangcwele ngelihle igama likaYesu Kristu. Ngumfundisi AH Ndabeni othethayo. I have just a simple message for you. Ndifuna ukuthi kuni bangcwele nilapha ekhaya ungalinge uzifanise nomnye umuntu, because xa uzifanisa nomnye umuntu you will end up hurt. Uzoba nee-questions ozibuza zona ukuthi why me, kutheni mna ndingekho njengobani. And loo nto immediately when you keep on asking ii-questions, loo nto iyakulimaza wena ngaphakathi, and you will end up doubting God. Uzo-end up uThixo umthandabuza. Into endifuna uyithetha ke kuwe namhlanje kukuthi ezi zinto uzibona kwabanye abantu ubabona bephumelela, ungayirhaleli impumelelo yomnye umntu. Wena accept iposition uThixo akubeke kuyo and uqhubeleke umkhonze kule position uThixo akubeke kuyo, because you don't know aba bantu urhalela ukuba ngabo ukuthi bafike kanjani kwezi position bakuzo. Wena just mkhonze uThixo kule position ukuyo, mbulele uThixo kule position ukuyo. Kukhona abantu abasokola more than wena kodwa bayambulela uThixo ngento abanazo. As long as ulalutyile, ukwazi unxiba, unazo izinto ezinithi, I just want to say to you, thank God ngezinto onazo. Thank God ngezinto akunike zona, because kunabantu abane-situation as worse than i-situation yakho. Unganikezeli kuThixo. God bless you.